Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumuksokir ka, tunggal mababalaw ka, addanto aldaw ang maitipkol ka, kat saan kanton ang makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Lander? Saan pa'y? Ay, tsaka mo no niya ti aramidak iti dayjay nga ubing. Uray mano apam magbaga, awan dengdenggan na. Ibagam kanyak no sumangpet, kayat ko akasarita. Ay, saan? Amumot nga da sakit mo iti puso. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Bayam ada kamilatan ka ni Nancy ti mangbagbaga kwa na. Imbes kat di tumulong iti negosyo tayo. Gamsaan mat. Na puro barka na tira aramidan na. Di na pa'y amot tumulong. Ikan tayo pa'y iti gundaway na nga agbalbaliw. Anya ti amo tayo. No dumtang to ti panawan kat makapagpanunot mutlaan. Sa pala ko maatakas ka. Tapno adamot pakayranudan ken kwa na. Sa dino man ang tinaggapwam. Sa dino pa'y kuma. Amumon no sa dino tinaggapwak. Kadagiti barkadam nga awan sirsirbina. Saan mo nga ibagang awan serbi dagiti babarkadak? Ta isuda ti pudno amang isaksakit, ken mangipatpatag kanyak. Pagkunamat nga isuda ti pudno amang isaksakit ken mangipatpatagkan ka, ha? Gaputa saan dak apagpagungtan, akas kada kayo. Awan lat mangag ko iti daytoy abalay, no saan apuro unget. Saan da ka nga ungtan no awan ti madingan aramidam? Kasta kayo mat. Awan makita yu anasaya at kanyak. Para kada mamakan papa. Si kalaang tinasaya at nga anak. Gaputa amok ti tumulong. Saan akasken ka atil agbalbalog ti ammo nga aramidan? Obligasyon da ti mangipay iti amin akasapulan ti anak da. Saan kat apagtrabahwan da ti anak da? No nasingpet ka nga anak, ammom kumamat akitaan ti pagsayaatan ti pamilya tayo. Saan lang at ti bagim ti ammom apanunutan? Tangay si ka tinasingpet nga anak. Di si ka nga ron ti mga ramid iti kasta. Ay, Jack ammo no asino ti malami ti kasta nga ugalim. Sika ti lalaki. Sika kumati kang runaan amangi maton iti negosyo tayo. Angam saan mat? Tadagiti barkadam tinapatagkan ka. Idasaranak iti kanak, yaya Susan, mabisinak. Mabit lang, senyorito. Darasan nyo ta mabisinakon. Apay nga ita kayo lang ang nagparang, senyorito. Apay, adda ka di saan anasaya at anapasamak dito'y. Kabayatan ti kaawan ko. Awan mo, senyorito. Kanayon nga min amadanagan ni mamamken ka. Amangan kanuno adanda ka sa napasamakken ka. Apay, napatagak matlaang kadikadakwada. Kat siyempre mo't senyorito. Apay nga rod kanayon dak apagungtan. Tunggal agawi dak. Awan pa'y nasaya at asaw amangag ko kadakwada. Gaputasaan mo atungtong palan dagiti ibagbagada. Tunggal babalawan da ka, nakarkarumot nga min asumuksukir ka. Dayjay nga rod kat, yaya Susan. Amuda lang nga rudan asumuksukirak. Tunggal babalawan da. Ad-andak pa'y lang babalawan. No saan dalat ta kuman nga agsasaw tunggal agawi dak. Dinasaysayaat kuma. Gaputasaan mo tanasaya at yar aramidam, senyorito. Ibagayo man. Noan niya ti saan anasayaat ngar aramidak. Yaya Susan. Ti kayat ni mamaken papam, tumulong ka iti negosyo yo. Iti kasta, amumet no kasano apatarayon ti negosyo yo. Saan dakla kuman nga inyan anak. No kastamot lang apilitin dak ngagtrabaho. Pagrebangan da amang ipaay iti amin akasapulan ti anak da. Saan kat apagtrabahon da? Kanay sa, bak nang kamimat. Iti anyapay lang agapong agtrabaho ak ngay. Lakay kan bakit dan, senyorito. Nakapsot dan. Napigsakan, iso asaanan ang masapul amang namnama kalatan kadakwada. Uray anya ti aramidak. Talagang awan kakampik dito'y abalay. Uray da kayo, yaya Susan. Saan dakmat amaawatan?
Mama, ikandak man iti kwarta. Ha, pumanaw ka manen. Awan matla ang aramidak dito'y balay. Ado, ti mabalin mo nga aramiden, nulakit di kayat mo. Awan nga rod ti kayat kong aramiden, Mama. Iso nga ikanda kon iti kwarta. Tapumanaw akon. Ay, kaano ka di asursurwam mo't dagiti trabaho iti kumpanya tayo. Saan ko amasurutan, Mama? Amuyo mat anakapsot ti utak ko. Baknang tayo mat. Bayan yun at dagiti trabahador yo ti agtrabaho. Kasta ka kadilatan nga agnanayon, iho. Ikandak ka di iti kwarta? Wano saan? Kasano, no saan ka nga ikan? Kaya't yu ka di nga agtakawak, Mama? Saan mo kumamot nga aramiden ti kasta, Lander? No saan yu akayat nga agtakawak? Ikandak nga rod iti kwarta. Sige, mabiit lang, tamangalaak iti kwarta. Ni, aduman di kwartam Lander. Siyempre, Brenda. Inikanak ni Mama. Saan nakmat lang ang mapagkadkadan ni Mama? Nagalas ti Brenda ayaw awag mo kanyak. Brendo ko namat Ala, Brendo no Brendo. Mapantakid din sarakan dagiti daddo maabarkada ta. Taginom tayo. Say-sayangam laang ti kwartam Lander. Ipapainom mo laang ti dawdawatam kadagiti dadakkel mo. Uray duwatalatan nga ginom. Tapusan ka magastusan. Naragragsak no adu tayo nga aginom. Boring no duwatalaeng. Kinawan pagdanagam iti kwarta. Ta sigurado nga ikanak ni Mama no maibos ti kwartak. O sige, makaamu ka man langan. Kasta, di mawat lang iti kwarta sa pimanaw manen? Wen, kasta mo ta sigud ti aramiden na. Saan ka kadipay ana iruwam? No apay ngamin nga kampay laeng. No jak ikan, ang mga no ad-ad nga agaramid iti saan anasayaat. Makamumot na itibiyag na no kastaman bilang ti aramiden na. Sa naakayat ti mabagbagaan, di baybay amon. Fidel, nagkariak iti day di Mercedes. Asaan ko abaybay anti anak na? Amanda, dakkelan ni Lander. Naunday mo tinapanawan na nagananos kakenkwana. Imbilang kumutan apudpudno nga anak ko ni Lander. Uray siyak, amumot na ita. Talagang uray an niya pa tiyar aramiden tayo kankwana. Saanan nga gnakam? Ay, sige. Intun sumaruno adumawat manen iti kwarta. Jakton ikikan. Rumbang laeng akasta ti aramiden. Naglaingan ngay. Tipod-pod nung anak ta, iso tag trabaho. Ilinto ta iso nga ampon laeng, iso matag namnam ay. Imbag man ta nakaawid ka ita, iho. Apay ka di, Mama. Aday bagayo? Awan mat. Kunak ngamin numabayagan ka manen sa kagawid. Naibos adagos ti kwartak, Mama. Kayat ko kuma, apanayunan ti intedyo. Pasensya kan, Lander. Nga manipod ita, saan kan nga ikan iti kwarta? No kayat mo ti maadaan iti kwarta, agtrabaho ka iti kumpanya tayo. Di da kumamot pilitan nga agtrabaho, Mama. Diyak amo ti araramida kajay. Adda ni manang mo anansi amang isurukan ka. Kabaalan ni manang nansi ti trabaho ijay, nga uray awanak. Pasensya kan, ngamdaytan ti pangedeng mi kan ni papam. Pangedeng yo kan ni Papa? Wano? Pangedeng laang ni Papa? Nabayagan aday ti kayat ni papam. Katita, napanunot ko nga husto ni papam. Ngamin, awanan na saya at aturturungan ti biyag mo. Sandak ka din napatpatgan, Mama? Patpatgan ka unay, iho. Iso nga rod akayat ko nga agpalbaliw kan. Gaputa saan nga agnanayon ti kaadami akad kadwam. Papaya simrek ka dito kwarto may kanimamam. Kaya't ko kumati dumawat iti kwartayo, Papa. No kayat mo ti maaddaan iti kwarta, agtrabaho ka. Da kayo timang kun-kontrol kan ni Mama.
Isuasan na kun nga ikan iti kwarta. Gaputa saan yu akayat? Para matlaeng iti pagsaya atam ti pampanunutan mi, iho. Pagsayaatan? Kaano pa pinanunot yu ti pagsayatak? Jak tupay narik na ti pamatadyo kanyak. Ita, kasta ti bagayo? Bastos ka ngayon, anak. Awan utang mo anay baganakam. Da kayo ti bastos, papa. Saan dakla kuman nga niyan, anak? Nukas to'y matlaang ti trato yu kanyak. Pumanaw ka. Ha? Agkupit ti parukong ko. Ha? Sikat ti mga patay kanyak. Papa! Papa! Lander, ano ti mapaspasabak dito'y? Fidel, ano ti mapaspasabak kan ka? Ano ti naramid mo kan ni Papam? Tulungan naktay pantay di ospital! Agi amanak, tawan da ka sa napasamak kan ka, Fidel. Anya ngamin tinapasamak ka na kayo kanilander. Simre ka di kwartuta. Katsak ti pampapasulan na no apaya saan mo ngay kaniti kwarta. Anya, talaga napaglanan ti kinadakas na diyay nga ubing. Amangan no iso ti mang patay kanyak. Tukos niya lang ti aramid na amanda. Saan? Diyak umanugot nga iso ti makagapu iti ipapatay mo, Fidel. Anya ti kayat mo asawan. Papanawa ko ni Lander. Kat makaamumutan iti biyag na. Anya? Husto ka. Manun atawan anagan-ano sakan ko, ana. Dakal matan. Kabaalandan tiyang trabaho para iti bagina. Iso ang makaamumutan iti biyag na. Kumusta ka nun ni Papa? Manang Nancy? Itian niya pa lang agapo ako mustaam ni Papa. Sikat igapo, no apay anaatake iti puso ni Papa. Apay kumaabasol ko. Kat sigud matan nga da sakit ni Papa iti puso. Kat ad-addaam pa lang. Apay nga minasimrag ka iti kwarto da kan ni Mama. Gapo ta iso ti makagapo. No apay asaan na kun nga ikan ni Mama iti kwarta. Agtrabaho ka ngamin. Tap na adda kwartam. Baknang tayon, manang. Apay anas kan nga agtrabaho akpay laang. Gapo ta sadot ka. Iso adi mo kaya ti agtrabaho. Nasaya at mataadda kayon, Mama. Ikanda kon iti kwarta. Iti kasta, makapanaw akon. No inikanda kumaadagos iti kwarta, saan kumaan napasamak kan ni Papa ti kastoy? Awanan ka iti bain. Awan utang mo anay baganakam. Ikan ka iti kwartam. Kat pumanaw kan iti dayto abalay. Kat saan kanton gagpakpakita iti kaanuman. Mama, anya ka din dayta nga ibagbagayo. Anak dak, apay akas tamot tanti ibagbagayo. Saan ka nga anak? Inampun ka laang. Gaputa nagpakpakaas iti inam, at di ka baybayan. Saan na po dayta, Mama? Anak dak! Anak dak, Mama! Natayon ti pudno nga inam. Isungag talaw kan iti dayto abalay. Gaputa jak kayat, asika ti makagapu amatay ti asawak. Aduyan dagiti badbado yu api na impake ni Madam Amanda, senyorito. Yeah, Susan. Tulungan da kumamakisaw ka ni Mama. Ngamin, pulos matan nga awan danggan na palawag ko. Pasensyakan, senyorito. Katulong aklaang. Katawan karbangak ang makibiyang iti desisyon ni Mama. Kasanuak itan, Yaya Susan. Natangan ka matan, senyorito. Kabaalam matan ti agtrabaho para iti bagip. Ay, gayam. Adto iti kwarta nga intad ni Mama. Pagbayad mo kano iti pagnaedam, aging kaasaan ka pa'y anak kabirok iti trabaho. Ni, sika ka din day talandar. Ay, sumot lagayam anabayagan at di kag pakpakita. Takargador kamutan dito'y palingkay. Si kamat gayam, Brindo. Naumad ang iti dadakal ko kanyak. Kat pinapanaw da kon. Ha? Naiturod da ka pinapanaw. Gapo ta dandanin na tayo ti amak. Gapo kanyak. Tapay ngamin.
Anya ti nararamid mo? Pinagsasawak, idisandak nga ikan iti kwarta. Isumat kan ti makagapuan na atake. Anya? Kat, day tamatan ti makagapo a pinapanaw da ka? Ken, ampunak lagayam, Brindo. Anya? Isumat lagayam ang naglakalaang ti panang papanaw da kun ka ah. Dagdag pa ak ti babawik, Brindo. No nagadalak la kumaidi. Saan kumaakas to ilaan ti kalasing ti trabaho ti master kak ita? Imbis sabak nang ka kuma. Ita, nagbalin ka na marigrigat. Ala, padasam ti agsubli iji balayo. Kat agkid daw ka iti pamakawanda. Panagkunak. Pulos asan na kun amapakawan ni mama. Huh? Idilaan ang nakitak ti kasjay a panagungot na kanyak. Talaga ang napunwanan ni mama kanyak. Imposible adi na ka mapakawan ni mamam. Awan ti ina, adi mang pakawan iti anak na. Nasaysayaat atong palem dagiti na inseriban apam magbaga, tapara matla iti pagsayaatam dayta. Kat no nasukir ka, si kanto matla ang tiagsagaba iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.